everyone, Just Jinky here. So, anong gagawin natin ngayon? Wala lang. Magtatrabaho tayo. Samahan niyo ako.